Boa noiti. Antis di N kumesa vídiu, fala di novu moeda na Kabu Verdi pa kumemora 50 anu ki es fla di indipendênsia. Nu odja un kuza li. Xa N vira kâmera, nu odja un kuza li. Nhos ta odja kel moeda li? Ken ki ka sai dretu é un mudjer ki sta riba di kavalu, riba di un boi ô un toru, si bu prifiri. Isu é mueda famozu na Europa. Kel nomi li, kel mudjer li txoma Europa. É kel-li ki sta ô ki eternalizadu komu fundadora di Europa. Kuriozamenti, Si nhos konsedju é dretu, nhos oe kuze ki ti dentu petu la, dos mama. Isu ker dizer ki e ka tene ropa pa kubri mama o si atributus femininu. Un na ki sivilizason na mundu ki mudjer, tantu na antiguidadi komu oji, ta sta asin na anbienti? Si bu ka sabe, N ta fla-u é Afrika. Ali nsin sta fundadora di Europa i odja li skritu talvez na gregu o lingua stranjeru. Agora nu volta pajina li. Pamodi ki N sta fala isu? É simplis. Ami N odja na Kabu Verdi es ai ta faze moeda di pa kumemora 50 anu di liberdadi, dimokrasia i solidariedadi na Kabu Verdi. Dos kuza. Primeru, es omiti palavra nu minimu indipendênsia i mi N ta txoma spulson di invazoris, mas enfin. Kel otu kuza, ora ki bu odja imajen o bu odja mueda, infilismenti ka tive un ispasu pa pui Amika Kabral, simbulu di liberdadi ki es ta txoma oji, dimokrasia ki es ta txoma oji i solidariedadi ki es ta txoma oji. Enfin, konpletamenti es paga stória di Amika Kabral. I otu kuza, ora ki nu odja na komemorason di 100 anu di nasimentu di Amika Kabral, mpd ô Guvernu di Kabu Verdi, midjór fla sin, rejeita totalmenti pruposta. I omesmu tenpu, es, i ate oji, es kumesa nu minimu 3, 4 mes antis di 5 di julhu, ate oji inda es ai ta faze festa propaganda en nomi di indipendensia. Mas fatu e ki es ignora konpletamenti sentinariu ki koinsidi ku mesmu anu di nasimentu di idulu di nos, o e midjor fla, sertus kabuverdianu. Pamodi ki N mostra kel moeda li? Justamenti mostra kel moeda li pamodi kel storia li, toru ki sta li poku algen ka sabe, aliás monti algen ka sabe, mas toru li siginifika ta riprizenta piriudu di tenpu ki kontise isu. Era, foi na era di toru. Agora si nu ba odja u ki es ta txoma di siklus ziodiaiku o mo ki es ta fla, mas na verdadi era, nu ba odja kuandu ki kontise piriudu era di toru. A foi muitus anu. Oji nu sta ta tirmina era di pexi ki kumesa menus 60 antis di anu zeru i ki ta kaba dja na 2100. Mas i nu ta entra na era di i akuáriu. Sertamenti era antis di era di pexi ka foi era di toru, era era di karneru o bilhe si bu prifiri. Nton era di toru nu minimu foi a 4000 anus atras, nu minimu. Nton isu é ki Europa kre standiriliza o kre fiksa se tenpu na kel piriudu li. So ki si nu odja 4000 anus atras ka izistia lokodermu na Europa, ka izistia, era abitadu 100 pur sentu pa pretu. I isu tudu ária sientífiku, dasdi antropolojia, stória, jeopulítika, tudu ta konkorda ku isu, ma éra 100 pur sentu afrikanu, sen o kontu kes otus tipu di stória. Mas, enfin, nu dexa. Pamodi ki es sinboliza? Pamodi ténpu ta konta. Anos na Kabu Verdi, alén di nu paga kontribuison di Amika Kabral, inda nu sa ta altera data. Sen fala ki Kabu Verdi dja izisti a mas di 10 mil anu. Mas, infilismenti, modi ki nu ta prova isu? Modi ki nu ta kria ô nu ta investiga isu si. Algen ki ta diriji kabuverdianu é midruk, é algen ki ta giadu pa kolonizason, pa algen ki krê buska un lugar na mundu através di un mueda ki es sabe ma kel mudjer li ma é afrikana, mas es krê toma nos stória pa es da puder. Isu é lamentável. É lamentável. Ora ki nu odja pa Xina, aes es ta rikori a kel muru di muralha di Xina pa es fiksa ses stória na mundu. Enbora es sabe ma kel muru la tanbe foi konstruídu pa afrikanu, mesmu kes pirâmidi ki ten na Xina foi konstruídu pa afrikanu, mas es ta pudera pa es ten un pasadu sólidu. Risentimenti nu odja responsável di Iron ta fla Amérika ma es ma é disendenti di Persa. Pamodi kuse? Más un bês es krê solidifika ses stória na mundu. Nu odja Xina tanbê, nu volta Xina, es fla amerikanu ma es ten 5000 anu di stória. Nos nu sabe ma é mintira i Amérika sabe ma é mintira, má asvês es ta poku lixandu pamodi si es ka inklui kontribuison di Áfrika na Xina, Es ka ten 5000 anu di stória. Mas, jerason di oji es sabe ma 99 pur sentu ta kridita na kuza ki es fla. Ou seja, nu sa ta lida ku géra di narativa. Si nu odja André Ventura ô purtugezis, es es ta infia-nu na kabésa ma nos é skravu. i ma Kabu Verdi foi diskubertu na 1460 ou pur ali, justamenti pa es ten un dumíniu, un kontrolu total sobri nos, i nos nu ka kre justamenti faze u ke ki un kualker nason ki kre ten progresu i prosperidadi ta fase, skreve si propriu stória i. das kual na rostu, infilismenti. Enkontra isu, nu ta sensura afrikanu ki kre faze, nu ta sensura kabuverdianu ki kre indipendensia mental, nu ta sensura ate nu pode kore risku di vida pa sertus afrikanu ki sa tenta tudu kustu prizerva kolonizason mental. Mas enfin, si nu odja pa Inglatera, es tenta falsifika omen Shaderman ki parse na ses gruta, pamodi kuzê? Tinha peli negru, un pretinhu na Inglatera ka ta da pa justifika me imigranti. Antis mesmu di es es parse, es pinta-l di branku, mas dipôs siensia forensi fla nau, el é afrikanu. Nu odja na Brazil kuzê ki es faze, es pega es kema tudu vestiju i prizensa afrikanu antis di xegada di invazoris osidental la, justamenti pa kuzê? Pa brankus pode ten moral di fala di stória. Óki ki nu odja na Peru, nu ta odja Muzeu di Oru, nu ta odja ma é sô afrikanu ki sta la. Mas peruanus di oji ka distrui, pamodi kel-la ta da-s komu pasadu sólidu, un stória. Anos na Kabu Verdi, u ki N kiri fla, ma nos dirijenti, Es ten, es ten un sérebru limitadu, es ten un vizon limitadu, es é sinplismenti es ka ta intende u ke ki sta en jogu en relason a paga stória di Cabral. Pamodi si ó ki nu paga stória di Cabral, na verdadi nu sa ta da nos povu un kultura txê ka é, ma nos é. Sugundu na ierarkia, ou seja, nu ten algen ki ta manda na nos. Ó ki bu bai Purtugal, bu ta atxa nomi di jenerais ki furta stranjerus ô ki diruba stranjeru duranti sentenas di anu. Odja ses navegadoris la, se ka kela ki es ta orgulha. Oji bu ta bai na Kabu Verdi, bu ta atxa ate statua di Diogo Gomes. Mas na Kabu Verdi. Amílcar Cabral é ta es é motivu pa paga pamodi kuse ten ki satisfaze dizeju di gringu. Ora ki nu odja na Fransa Charles de Gaulle bu ta atxa tudu aeroportu más inpurtanti Charles de Gaulle pamodi el é dimokrata el éra pulítiku mas enfin nos na Kabu Verdi nu ka ta dizenvolve ku kes dirijenti ku sérebru subdizenvolvidu la ka ta da. Odja la, paga moeda. Talvês ali sta nos di prubléma. Es fla di liberdadi, dimokrasia. Pusivelmenti moeda ta fazedu na Purtugal ô na Inglatéra ô na Holanda. Jamais es ka ta seta inprimi kara di un algen ki es tivi ki ben Áfrika pa es ben ilimina pamodi sa ta difende interesi di afrikanu. Ali sta prubléma. Ali sta prubléma. Óra ki nu ta vota nun partidu, aliás na un kandidatu, é un algen di kulhons, é ka banana, é un algen ki ta difende nos nason, ki ta difende nos interesi, non un fantasma ki nu ten na nos país ô fantasmas ki nu ten na nos país ki kre sô saláriu. Diferensa entri mi ku es é sinplis, ami é un sidadon i es é un salariadu. Es es ta trabadja pa ses saláriu i mi N ta luta pa N firma komu un kabuverdianu, un nason livri ki foi invadidu, ki distruídu i oji mi prova vivu ma Kabu Verdi reina di pé sima muntus otus kabuverdianu ki ten orgulhu di ser kabuverdianu ki jamais ka ta trai se pátria pa povu ki ben pa tenta paga nos stória. Nos nu ten milharis di vestiju na Kabu Verdi i nos é prova ma nu sobrivivi a invazoris stranjeru. Mas infilismenti inda izisti kabuverdianu ki kre paga stória di Kabral. Mas Kabral nu ta paga se stória na Kabu Verdi? Inda ten algen ki ta studa Kabral na Xina, na Rúsia, na Stadus Unidu, na Europa. Aui, mésmu na Europa es ta studa mentalidadi, filozofia i vizon di Kabral. Pa es nklui na ses arma, na ses stratéjia, na ses pulítika di rezisténsia. Má nos, nvês di nu inxina kabuverdianu kenha ki foi Kabral ô Kabrais, é midjór fala asin, nos nu sa ta paga. É lamentável. Pamodi? Nhos é inkapás di kumemora sentináriu di Cabral, mas nhos ta pasa vida ta kumemora dimokrasia, liberdadi, solidariedadi. Até palavra dimokrasia nhos skese. Isu é lamentável. Pa kenha ki sabe lé, meia palavra basta.